Ditherisano tsa CODESA di diretswe go lolamisa kgotlang e neng e rena mo nageng pele ga ditlhopho tsa demokrasi tsa 1994 jaaka Afrika Borwa e neng e iphodisa matsadi a bosetlhogo sa paka ya hlwele. Bontsi ba batho ba ne ba itumeletse go simologa ga leeto la botshelo ba demokrasi. Matlhotlapelo a kwa Boipatong a batlile a faposa tsotlhe e ne e le gompieno ngwaga di le 30 tse di fetileng fa setlhopha sa sepodisi sa hlwele ba ne ba thologela mo lefelong leno. Sepodisi seno se ne se bolaya motho mongwe le mongwe o ba neng ba kopana le ene. Let me warn Mr. De Klerk. The introduction of anti-democratic measures today will result in a defiance campaign with me leading that defiance campaign. Bafalodi ba re ba santse ba gopola se se diragetseng dingwaga di le 30 tse di fetileng. Mita Molete o na le ngwaga di le 33. O ne a bona fa rraagwe a ne a gogela kontle le go thuntsiwa makgetlo. Majera sa tletse fatshe ba tshella hodima madi and then le go wa be le tla ho Mengwaga a de ka attacker and then Mengwaga ha ntshaba le ka attacker jalo ba mthela ho nna a re o le ka protector. Maria Moswetsa yo neng a le dingwaga di le 14 ka nako eo o ne a latlhegelwa ke morwa rraagwe le malome wa gagwe. Ha re tata fela go bala ka inel around 2:10 ho ya go past 10 ho ya mahipo ha ya mahipo go twa di festere di tshwatle ha di tshwatle ho la husutu makuo didiere zepe zinjas kamande. Puso ene a ka gore matlhotlapelo ano e ne le ntwa magareng ga batho bantsho fela go batswa setlhabelo. Matlhotlapelo ano a tlhotlheleditswe ke paka ya hlwele. Dingwaga tse pedi tse di fetileng mopresidente wa bofelo wa nako ya hlwele FW De Klerk o ne a tsosa ditlhabi tsa bogologolo. Genocide is a crime. Apartheid cannot be. The people of Boipatong are turning in their graves. Matlhotlapelo a kwa Boipatong a tsweletse go nna karolo ya dintlhakgolo tsa go lwela kgololesego mo nageng. Ke Ntlanhla Kgatlhane wa dikgang tsa SABC, Johannesburg.